una vez. Ahí. Ok, esa misma. ¿Cómo? Mi compadre el gringo está en sintonía con nosotros, así que mi hermano el gringo, el hombre ya vendió todos los alambres de Gringo Electric y está preparado para arrancar rumbo a San Juan de la Maguana. En las patronales de San Juan de la Maguana estaremos mi hermano DJ Joe y un servidor, el Chico Candao. Estaremos en la fiesta de Omega el Fuerte y la Visita Ocada. Así que luego de esta entrevista, ¿Dónde será eso? eso en la Bella Cascada. Bella Cascada, allá mismo, en la Bella Cascada de San Juan de la Maguana, el combo de los 15, DJ Joe, un servidor, el Chico Candao. Así que mi hermano gringo, después de esta entrevista, tengo el helicóptero encendido allá arriba. ¿Ves? Quiero mandarle un saludito a mi gente fuerte allá en Estados Unidos, DJ Burbuja, que está en sintonía con nosotros. También aquí en Santo Domingo, DJ Pinky, allá en Europa, ahí está mi hermana personal. ¿DJ qué? Pinky. Y cerebro. No sé si tiene ese cerebro, pero anda con su Pinky. Pinky. La bienvenida a mi esposa que acaba de llegar de Estados Unidos también. Welcome. Habla en inglés. Welcome Dominican Republic, my love Doña Fefe en sintonía. Estábamos escuchando el tema, ahora mismo estábamos escuchando el tema de Landy el Zapatero. Ese tema ha traído mucha controversia aquí en la República Dominicana, ya que es un dueto muy conocido por todos nosotros. También grabó el tema. Sí. Grabó el tema El Zapatero. No se parecen nada. No se parecen. Cogieron el mismo título. Supuestamente me dijeron a mí también Lo hicieron con Shallow Shine. que a él le dijeron con tiempo, no utilice el mismo título si se va a grabar. Y pusieron el mismo título también. Pero ha creado bastante controversia eso y ya la gente está clara de quién canta El Zapatero. O sea, estuvimos en Baní compartiendo la Semana Santa de este año. Y cuando sube que yo presento, nosotros presentamos Landy el Zapatero, pensamos que estamos dándole la oportunidad a un nuevo talento. Mentira. El tipo ni el festival presenta. Le hicieron más bulla que Chimbala. Le hicieron más bulla que Chimbala. Ya lo sabes. ¿Cómo se la paga en una tarima? La bienvenida para Landy el Zapatero con nosotros, los amigos del combo de los 15. ¿Qué es lo que ustedes dicen, gente del combo? Que lo que es de lo mío personal. Tranquilo, no, agradecido con ese apoyo que ustedes me están dando, ese apoyo se está viendo el resultado. Nos tomamos al grano de una vez. Vaya. ¿Cómo es? Va a bajar rápido. Vamos a de ver. una vez. Dale. Landy, háblame del tema del zapatero. El tema del zapatero, no, eso nace hace par de meses atrás. Hay un zapatero por mi casa que pasa y vocea el zapatero, te lo pego, te lo clavo y te le pongo la tapita y al final dice, pero los zapatos. Entonces yo sentado en la galería y digo, pero bueno, acá por ahí un tema, ahí vamos a hacer eso. A ratico, esa misma tarde hicimos esa vaina en 15 días un palo Y musical. el zapatero no ha pasado por allá a buscar su El zapatero tiene su comisión. Sí. Ya le tengo los sábados apartados para que él pase. Bien. Ese tema me sorprendí cuando tuve la oportunidad de verte en tarima, allá en Baní, como el público vociferaba el tema, que no lo conocía. De verdad me sorprendí bastante. Yo sé que la gente de la agencia Pereira están haciendo un excelente trabajo allá en Baní. Cuéntame sobre esa compañía que es la que te representa. La agencia Peravia, la compañía que está representando y trabajando el chamaquito. No, tú sabes que en Maní uno es un Daddy Yankee, allá que uno tiene su nombre. ¿Tú sabes lo que tú eres, Maní? Daddy Yankee. No, DJ Vilma está claro, DJ Vilma que estaba conmigo allá en Misao, esa vaina estaba metido con todo y la gente coreando el tema. La gente se lo sabe enterito el tema, tú sabes. Vi también como una entrevista, ustedes estaban humanizados, creo que era, no sé, con Mozart La Para, ustedes estaban en Chelcha, en Cuero los dos, no sé si era que estaban terminando de cantar, no sé qué hacían en Cuero los dos juntos ahí. Saben y saben. Acababan de hacer el amor. ¿Pero con quién cantaba? ¿Algún otro tema que estén trabajando? Sí, estamos trabajando en otro tema que ese va a ser otro palo musical, se llama el tongoneo, pero eso es una vaina moca ahí para que esa gente, tú sabes. que no se roben. Explícame, tongoneo, porque esa palabra no está en el diccionario. El tongoneo, te voy a dar la luz cómo fue que salió esa vaina. Esa vaina salió hablando con Martín Peña, mi manager. Perfecto. Esa vaina, él me estaba diciendo, yo estaba en el estudio y me dijo, grábate una vaina que la gente se tongonee. Mierda, loco, pero mira un tema ahí. Pero te iba sacando. Tú eres, al final, Landy, tú eres un oportunista. Sí, Le robaste el zapatero al zapatero. Ahorita le hace un tema al amolador. Amolador. Amolando los cuchillos, amolando la tijera. Mismo que nadie sabe. ¿Tiene grito? Ya lo sé. Me da los views a mí. Un aplauso de que fui.
Di que el amorador. Landy, háblame sobre tu proyecto. ¿Qué tiempo tienes ya trabajando tu música? ¿Qué tiempo tienes grabando? ¿Con quién sales? ¿La primera vez que te decides a cantar? ¿Por qué cantar dembow? ¿Por qué este género? Explícame sobre eso. Bueno, ya yo tengo trabajando lo que es la música hace 2 años, ¿tú me entiendes? Pero ya profesionalmente tengo trabajando 4 meses, que es ya cuando conozco a mi manager Martín Peña, y es que decide ya darme el boom nacional e internacional a trabajarme nítido, ¿tú me entiendes? Ah, pero tú eres un bebé en el género. Un baby ¿Por pop. qué hay gente que tiene Baby pone, eso la pone. La pone. No, o sea que yo canto todo. Él tiene, hay personas que tienen 10 y 15 años en el género Y no han han pegado un tema. no han podido trascender así como lo ha hecho. Ahora, ¿tú antes. sabes por qué no lo han pegado? Porque no se han acercado a ubicate.net y al Combo de los 15. Ya. Somos los que sabemos de la vaina. Ya. Ya. No, el manejo, el Ya. manejo. No hay el manejo. ¿verdad? El Andy sabe lo que está haciendo, me he dado cuenta por la seguridad en la que se expresa en tarima con su público y nosotros todos sentimos esa vibra que él transmite a todo el público transmitiste al público de Baní. También tuve oportunidad de verte en algunos medios de televisión, canales Sí, y ya me he eso. hecho un par de programas. Sí, siento una seguridad que tiene y yo quiero que te mantengas así, nunca cambie esa humildad que tiene y siempre respeta la compañía a la cual está trabajando con tu proyecto, que realmente esos son los que meten mano por ti. El éxito de un artista es dejarse llevar. Eso Hay es. artistas que pegan un tema y le dicen, oye, lo que tienen que hacer, después que cante ese tema, tienen que bajar ese calor. No, yo me voy a quedar aquí arriba, porque tienen un tema pegado, ¿tú entiendes? Sí. Entonces, Es verdad. crea un ámbito hasta de odio con el mismo público. Sí, ya lo acariciamos, ¿verdad? Ah, sí. Háblame, ¿qué es lo que está pasando con el tema de Zapatero Los Pebes? ¿Por qué ellos grabaron ese tema? ¿Eso lo hicieron después de ti? ¿Te copiaron a ti? ¿Tú lo copiaste a ellos? ¿Cómo te digo? Tú sabes que en el ámbito artístico, ya el urbano, puede que haya una coincidencia, que yo se le ocurrió la idea y tal vez no me conocían ni nada, pero nosotros vimos un preview del tema, ellos lo soltaron como un mes antes de soltar el tema original. Se le llamó a su representante, nos reunimos con ellos y de todo, le dijimos, mira, no suelten el tema con el mismo título, o no lo suelten, porque ya nosotros tenemos un proceso hecho con ese tema, ya la gente lo conoce como Landy el Zapatero por el mismo tema, el tema estaba caminando bien, y pila de views y nos dijeron, sí, está todo, vamos a soltar el tema con otro título, no le paren. Soltan el tema y como quiera le dieron para allá, pero nada, el que se Hicieron conoce, igual. la gente sabe que es lo que es. Bueno, entonces ya ese lío del Zapatero entre los Pepe y tú, Landy, está resuelto. ¿Cómo te digo? La gente sabe, tú sabes cuando un disco va a salir a camino, ¿no? Y la gente está apoyando la vaina. O sea, tú quieres decir que el tema de ellos no sirve, que el que está pegado, atienden aquí la cámara, ubícate. Tú quieres, porque tú estás disfrazando la cuestión. Tú quieres decir que el tema de los Pepe, el Zapatero, no va a caminar. Y el que está caminando en sí es el tuyo. ¿Cómo te digo, bacano? Oye, que lo que Eso, oye, que lo tú que lo estás no. diciendo, que no sirve, pero en realidad el trabajo está hecho conmigo, el zapatero original es que va a sonar y la vaina está sonando bien, a mí no me hable de los Pepe ni de ningún lado. Se La salió. entrevista es mía. Se salió de abajo del camión. Fíjate que el artista cuando se le apoda el nombre De un tema. del Sí, tema. es verdad. Lo cual fue que me fui de ahí. Y yo también. Eso es que es la cosa. Entonces, fíjate que le dicen Landy el Zapatero. Pero ya, entonces vamos entonces a darle valor a lo que él está haciendo. Nosotros nos sentimos súper contentos con tu carrera, con tu 100%. proyecto, con tu tema. Sabes que puedes contar con nosotros. Y yo creo que es el mejor tiempo para presentar tu tema, para que el pueblo lo escuche, que ya todo el mundo lo conoce. Y si tiene algo que agregar, le dé para allá sobre Twitter. todo Nada, eso. mi hermano, un saludo a la gente de Baní que está en sintonía, está el mundo en sintonía. También a la comadre de Entertainment, anda conmigo Héctor, Limoyeto y Martín que está por ahí botado en Bávaro. Él me tiró ya. ¿Ya te tiró? Sí. Pues nada, mi hermano, ustedes le están dando con toda la vaina y ya tú sabes, la gente coreándome el tema en todos lados y pronto ya se va a hacer un boom nacional e internacional. Ya, de los tigres Ubícate.net. de los tigres del género aquí, ninguno se te han virado. No, somos panitas toditos. Ok. Aparte de esa gente, aparte de la otra gente. Hablar de los Pepe, ¿viste? El Zapatero en el sonido del Combo de los 15, el real. Nada, Landy sin sigue, tapita doblar. sigue pegando, clavando y poniendo tapita. Lo de Landy el Zapatero, a consideración de todos ustedes que ya lo conocen el A tema. esas mujeres que se les pegue ese taco, lo manden para acá.